Chantons le psaume 90. Seigneur, tu es notre refuge éternel. Prière de Moïse, homme de Dieu. Seigneur, tu as été pour nous un refuge. De génération en génération, avant que les montagnes soient nées et que tu aies créé la terre et le monde, d'éternité en éternité. Tu es Dieu. Tu fais retourner l'homme à la poussière et tu dis, Fils de l'homme, retournez, car 1000 ans sont à tes yeux comme le jour d'hier quand il n'est plus, et comme une veille de la nuit. Tu les emportes semblables à un songe qui au matin passe comme l'herbe. L'herbe fleurit le matin et elle fane. Le soir elle sèche et se flétrit. Nous sommes consumés par ta colère et ta fureur nous épouvante. Tu mets devant toi nos iniquités et à la lumière de ta face nos fautes cachées. Tous nos jours disparaissent par ton courroux. Nous voyons nos années s'évanouir comme un son. Les jours de nos années s'élèvent à 70 ans, et pour les plus robustes à 80 ans. Et l'orgueil qu'ils en tirent n'est que peine et misère, car il passe vite et nous nous envolons. Qui prend garde à la force de ta colère et à ton courroux selon la crainte qui t'est due. Enseigne-nous à bien compter nos jours, afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Reviens, Éternel, jusqu'à quand? Aie pitié de tes serviteurs. Rassasie-nous chaque matin de ta bonté, et nous serons toute notre vie joyeux et dans l'allégresse. Rends-nous en joie pour les jours où tu nous as affligés, pour les années où nous avons vu le malheur. Que ton œuvre se manifeste à tes serviteurs et ta gloire sur leurs enfants. Que la grâce de l'Éternel, notre Dieu, soit sur nous. Affermis l'ouvrage de nos mains. Oui, affermis l'ouvrage de nos mains. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité
gardera. Et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur la vipère. Tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Il est beau de louer l'Éternel et de célébrer ton nom très haut, d'annoncer le matin ta bonté et ta fidélité pendant les nuits. Sur l'instrument à 10 cordes et sur le luth au son de la harpe. Car tu me réjouis par tes œuvres, ô Éternel, et je chante avec allégresse l'ouvrage de tes mains. Que tes œuvres sont grandes, ô Éternel, que tes pensées sont profondes. L'homme stupide n'y connaît rien et l'insensé n'y prend point garde. Quand les méchants fleurissent comme l'herbe et que tous ceux qui font le mal s'épanouissent, c'est pour être anéantis à jamais. Mais toi tu es élevé à toujours, ô Éternel, car voici tes ennemis périssent, tous ceux qui font le mal sont dispersés. Tu me donnes la force du buffle, je suis arrosé d'une huile fraîche. Mon œil se plaît à contempler mes ennemis, mon oreille entend ceux qui s'élèvent contre moi. Le juste fleurit comme le palmier, il croît comme le cèdre du Liban, planté dans la maison de l'Éternel. Ils fleurissent dans les parvis de notre Dieu. Ils portent encore des fruits dans la vieillesse. Ils sont pleins de sève et verdoyants pour annoncer que l'Éternel est juste. Il est
point en lui d'iniquité. Chansonnette 13, 9 à 4, 15. Psaume 93, la majesté de Dieu. L'Éternel règne, il est revêtu de majesté. L'Éternel a revêtu sa force, le monde est affermi, il ne chancelle pas. Ton trône est établi dès les temps anciens, tu es de toute éternité. Les fleuves élèvent, ô Éternel, les fleuves élèvent leur voix. Les fleuves élèvent leurs flots mugissants, plus que la voix des grandes eaux, des puissantes vagues de la mer. L'Éternel est puissant dans les lieux élevés. Tes témoignages sont entièrement véritables. La sainteté sied à ta maison, ô Éternel, pour toute la durée des temps. Dieu vengera son peuple, Dieu des vengeances éternelles, Dieu des vengeances pareilles. Lève-toi, juge de la terre, rends aux orgueilleux selon leurs œuvres. Jusqu'à quand les méchants, ô Éternel, jusqu'à quand les méchants triompheront-ils? Ils discourent, ils profèrent des paroles arrogantes, tous ceux qui font le mal se glorifient. Éternel, ils écrasent ton peuple, ils oppriment ton héritage. Ils égorgent la veuve et l'étranger, ils massacrent les orphelins. Et ils disent: l'Éternel ne voit pas, le Dieu de Jacob ne fait pas attention. Comprenez, insensés parmi le peuple, et vous stupides, quand serez-vous sages? Celui qui a planté l'oreille n'entendrait-il pas? Celui qui a formé l'œil ne verrait-il pas? Celui qui châtie les nations ne punirait-il pas? Lui qui donne à l'homme l'intelligence. L'Éternel connaît les pensées de l'homme, elles sont vaines. Heureux l'homme que tu châties, ô Éternel, et que tu instruis par ta loi pour le calmer au jour du malheur, jusqu'à ce que la fosse soit creusée pour les méchants. Car l'Éternel ne délaisse pas son peuple, il n'abandonne pas son héritage. Le jugement sera conforme à la justice, et tous ceux dont le cœur est droit l'approuveront. Qui se lèvera pour moi contre les méchants? Qui me soutiendra contre ceux qui font le mal? Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme habiterait bien vite le séjour du silence. Quand je dis mon pied chancelle, ta bonté, ô Éternel, me soutient. Quand les pensées s'agitent en foule au-dedans de moi, tes consolations réjouissent mon âme. Le trône de l'iniquité serait-il uni à toi? Lui qui forge le malheur par la loi, il se rassemble contre la vie du juste et condamne le sang innocent. Mais l'Éternel est ma retraite, mon Dieu est le rocher de mon refuge. Il fera retomber sur eux leur iniquité, il les anéantira par leur méchanceté. L'Éternel, notre Dieu, les anéantira. Psaume 80, invitation à la louange.
Venez, chantons avec allégresse à l'Éternel. Poussons des cris de joie vers le rocher de notre salut. Allons au-devant de lui avec des louanges. Faisons retentir des cantiques en son honneur. Car l'Éternel est un grand Dieu, il est un grand roi au-dessus de tous les dieux. Il tient dans sa main les profondeurs de la terre et les sommets des montagnes sont à lui. La mer est à lui, c'est lui qui l'a faite, la terre aussi, ses mains l'ont formée. Venez, prosternons-nous et humilions-nous, fléchissons le genou devant l'Éternel, notre Créateur. Car il est notre Dieu et nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main conduit. Aujourd'hui, si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur comme à Mériba, comme à la journée de Massa dans le désert, où vos pères me tentèrent, m'éprouvèrent, quoiqu'ils vissent sans mes œuvres. Pendant 40 ans, juste cette génération en dégoût. Et je dis, c'est un peuple dont le cœur est égaré. Ils ne connaissent pas mes voies, aussi je jurai dans ma colère. Ils n'entreront pas dans mon repos. Psaume 96, chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Chantez à l'Éternel, habitants de toute la terre. Chantez à l'Éternel, bénissez son nom, annoncez de jour en jour son salut. Racontez parmi les nations sa gloire, parmi tous les peuples ses merveilles. Car l'Éternel est grand et très digne de louange, il est redoutable par-dessus tous les dieux. Car tous les dieux des peuples ne sont que vanité, mais l'Éternel a fait les cieux. La splendeur et la magnificence sont devant sa face, la force et la beauté remplissent son sanctuaire. Famille des peuples, rendez à l'Éternel, rendez à l'Éternel gloire et honneur. Rendez à l'Éternel la gloire due à son nom, apportez des offrandes et entrez dans ses parvis. Prosternez-vous devant l'Éternel avec des ornements sacrés. Tremblez devant lui, habitants de toute la terre. Dites parmi les nations, l'Éternel règne. Aussi le monde est ferme, il ne chancelle point. Il juge les peuples avec droiture. Que les cieux se réjouissent, que la terre soit dans l'allégresse, que la mer retentisse avec tout ce qu'elle contient, que la campagne s'égaie avec tout ce qui s'y trouve. Alors tous les arbres des forêts éclateront de joie devant l'Éternel. Oh, car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde avec justice et les peuples selon sa fidélité. Psaume de recette, la gloire du roi. L'Éternel règne, que la terre soit dans la joie, que les îles nombreuses se réjouissent.
Les nuées et l'obscurité l'environnent. La justice et l'équité sont la base de son trône. Le feu marche devant lui et embrase ses adversaires tout autour. Ses éclairs illuminent le monde, la terre le voit et tremble. Les montagnes se fondent comme la cire devant l'Éternel, devant le Seigneur de toute la terre. Les cieux publient sa justice et tous les peuples voient sa gloire. Ils sont confus, tous ceux qui servent les images, qui se glorifient des idoles. Tous les dieux se prosternent devant lui, si on l'entend et se réjouit. Les filles de Juda sont dans l'allégresse à cause de tes jugements, ô Éternel. Car toi, Éternel, tu es le Très-Haut. Sur toute la terre, tu es souverainement élevé au-dessus de tous les dieux. Vous qui aimez l'Éternel, haïssez le mal. Il garde les âmes de ses fidèles, il les délivre de la main des méchants. La lumière est semée pour le juste et la joie pour ceux dont le cœur est droit. Juste, réjouissez-vous en l'Éternel et célébrez son saint nom. Psaume 86, chantez à l'Éternel, chantez à l'Éternel un cantique nouveau, car il a fait des prodiges. Sa droite et son bras saint lui sont venus en aide. L'Éternel a manifesté son salut, il a révélé sa justice aux yeux des nations. Il s'est souvenu de sa bonté, de sa fidélité envers la maison d'Israël. Toutes les extrémités de la terre ont vu le salut de notre Dieu. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, habitants de toute la terre. Faites éclater votre allégresse et chantez. Chantez à l'Éternel avec la harpe et la voix du cantique, avec les trompettes et au son du cor. Poussez des cris de joie devant le roi, l'Éternel. Que la mer retentisse avec tout ce qu'elle contient, que le monde et ses habitants éclatent d'allégresse, que les fleuves battent des mains, que toutes les montagnes et tous ces cris de joie. Oh, devant l'Éternel, car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde avec justice et les peuples avec droiture. L'Éternel est, les peuples tremblent. Il siège entre les chérubins, la terre chancelle. L'Éternel est grand en Sion, il est élevé au-dessus de tous les peuples. Qu'on célèbre ton nom, grand et redoutable. Il est saint. La force du roi aime la justice. Tu affermis l'équité, tu exerces la justice et la droiture en Jacob.
Moïse et sacrificateur, et Samuel parmi ceux qui invoquaient son nom. Invoquèrent l'Éternel et il les exauça. Il leur para dans la colonne de nuée. Ils gardèrent ses commandements et la loi qu'il leur donna. Tu les exauças, Éternel, notre Dieu. Tu fus pour eux un Dieu indulgent, et tu les punissais pour leurs fautes. Exaltez l'Éternel, notre Dieu, et prosternez-vous sur sa montagne sainte, car il est saint. L'Éternel, notre Dieu. Chantons les psaumes sans bénissade, psaumes sans louange joyeuse à Dieu. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, habitants de toute la terre. Servez l'Éternel avec joie, venez avec allégresse en sa présence. Sachez que l'Éternel est Dieu, c'est lui qui nous a fait, et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple, le troupeau de son pâturage. Entrez dans ses portes avec des louanges, dans ses parvis avec des cantiques. Célébrez-le, bénissez son nom, car l'Éternel est bon. Sa bonté dure toujours et sa fidélité de génération en génération. Je chanterai la bonté et la justice. C'est à toi, Éternel, que je veux psalmodier. Je prendrai garde à la voie parfaite. Quand viendras-tu à moi? Je marcherai dans l'intégrité de mon cœur, au milieu de ma maison. Je ne mettrai rien de mauvais devant mes yeux.
Psaume de prière d'un affligé. Éternel, écoute ma prière, et que mon cri parvienne jusqu'à toi. Ne me cache pas ta face au jour de ma détresse. Incline vers moi ton oreille quand je crie. Hâte-toi de m'exaucer, car mes jours s'évanouissent en fumée et mes os se consument comme un brasier. Mon cœur est frappé, se dessèche comme l'herbe. J'oublie même de manger mon pain. À force de gémir, mes os s'attachent à ma chair. Je ressemble au pélican du désert. Je suis comme le chat-huant des ruines. Je n'ai plus de sommeil, et je suis comme oiseau solitaire sur un toit. Chaque jour mes ennemis m'outragent, ceux qui me haïssent jurent contre moi. Je mange la cendre comme du pain, et je mêle mes larmes à ma boisson. À cause de ta colère et de ta fureur, car tu m'as enlevé, jeté au loin. Mes jours sont comme l'ombre qui s'étend, et je me dessèche comme l'herbe. Mais toi, Éternel, tu règnes à jamais, et ta mémoire dure de génération en génération. Tu te lèveras, tu auras pitié de Sion, car le temps d'avoir compassion d'elle, le temps fixé est arrivé, car tes serviteurs en aiment les pierres. Ils enchérissent la poussière. Alors les nations craindront le nom de l'Éternel, et tous les rois de la terre ta gloire. Lorsque l'Éternel rebâtira Sion, lorsqu'il apparaîtra dans sa gloire, il est attentif à la prière du misérable. Il ne dédaigne pas sa supplication. Que cela soit écrit pour la génération future, et que le peuple qui sera créé célèbre l'Éternel, car il regarde du sanctuaire élevé. Du haut des cieux, l'Éternel regarde sur la terre pour écouter les gémissements des captifs, pour délivrer ceux qui vont périr, afin qu'on publie dans Sion le nom de l'Éternel et sa louange dans Jérusalem. Quand tous les peuples se rassembleront et tous les royaumes pour servir l'Éternel. Il a brisé ma force dans la route, il a abrégé mes jours. Je dis, mon Dieu, ne m'enlève pas au milieu de mes jours. Tes sanitaires de génération en mon âme bénis l'Éternel. Éternel mon Dieu, tu es infiniment grand. Tu es revêtu de splendeur et de magnificence.
il s'enveloppe de lumière comme d'un manteau. Il étend les cieux comme une tenture. Il établit sa demeure au-dessus des eaux. Il fait des nuées son char, il s'avance sur les ailes du vent. Il fait des vents ses messagers, des flammes de feu ses serviteurs. Il a fondé la terre sur ses bases, elle ne chancelle jamais. Tu l'avais couverte de l'abîme comme d'un vêtement. Les eaux s'arrêtaient sur les montagnes. Elles ont fui devant ta menace, elles se sont précipitées à la voix de ton tonnerre. Des montagnes se sont élevées, des vallées se sont abaissées au lieu que tu leur avais fixé. Tu as posé une limite que les eaux ne doivent pas franchir, afin qu'elles ne reviennent plus couvrir la terre. Il conduit les sources dans des ravins, elles coulent entre les montagnes, elles abreuvent tous les animaux des champs. Les ânes sauvages y étanchent leur soif, les oiseaux du ciel habitent sur leurs bords et font résonner leur voix parmi les branches. De sa haute demeure, il arrose les montagnes. La terre est rassasiée du fruit de ses œuvres. Il fait germer l'herbe pour le bétail et les plantes pour le service de l'homme, afin de tirer le pain de la terre et le vin qui réjouit le cœur de l'homme, et l'huile qui fait briller son visage et le pain qui fortifie le cœur de l'homme. Les arbres de l'Éternel se rassasient, les cèdres du Liban qu'il a plantés. C'est là que les oiseaux font leur nid. La cigogne a sa demeure dans les cyprès. Les hautes montagnes sont pour les bouquetins. Les rochers servent de retraite aux damans. Il a fait la lune pour marquer les temps. Le soleil connaît l'heure de son coucher. Tu amènes les ténèbres et les nuits. Alors se meuvent toutes les bêtes des forêts. Les lions se rugissent après la proie et demandent à Dieu leur nourriture. Oh, le soleil se lève, il se retire et se couche dans leur tanière. L'homme sort pour se rendre à son ouvrage et à son travail jusqu'au soir. Que tes œuvres sont en grand nombre, ô Éternel. Tu les as toutes faites avec sagesse. La terre est remplie de tes biens. Voici la grande et vaste mer. Là se meuvent sans nombre des animaux petits et grands. Là voguent les navires et ce léviathan que tu as formé pour s'y jouer. Tous ces êtres espèrent en toi pour que tu leur donnes la nourriture en son temps. Tu la leur donnes et ils la recueillent. Tu ouvres ta main et ils se rassasient de bien. Tu caches ta face, ils sont épouvantés. Tu retires leur souffle, ils expirent et retournent dans leur poussière. Tu envoies ton esprit, ils sont créés. Tu renouvelles la face de la terre. Que la gloire de l'Éternel subsiste à jamais. Que l'Éternel se réjouisse de ses œuvres. Il regarde la terre et elle tremble.
que les méchants ne soient plus. Mon âme bénit l'Éternel. Chantons le psaume 105, souviens-toi de ses merveilles. Louez l'Éternel, invoquez son nom. Faites connaître parmi les peuples ses hauts faits. Chantez, chantez en son honneur. Parlez de toutes ses merveilles. Glorifiez-vous de son saint nom, que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouisse. Ayez recours à l'Éternel et à sa force. Cherchez continuellement sa face. Souvenez-vous des prodiges qu'il a fait, de ses miracles et des jugements de sa bouche. Postérité d'Abraham, son serviteur, enfant de Jacob, ses élus. L'Éternel est notre Dieu, ses jugements s'exercent sur toute la terre. Il se rappelle à toujours son alliance, la parole qu'il a prescrite pour 1000 générations, l'alliance qu'il a traitée avec Abraham et le serment qu'il a fait à Isaac. Il l'a érigé pour Jacob en loi, pour Israël en alliance éternelle, disant: je te donnerai le pays de Canaan comme héritage qui vous est échu. Ils étaient alors peu nombreux, très peu nombreux et étrangers dans le pays, et ils allaient d'une nation à l'autre et d'un royaume à un autre peuple. Mais il ne permit à personne de les opprimer, et il châtia des rois à cause d'eux. Ne touchez pas à mes oints et ne faites pas de mal à mes prophètes. Il appela sur le pays la famine, il coupa tout moyen de subsistance. Il envoya devant eux un homme. Joseph fut vendu comme esclave. On serra ses pieds dans des liens, on le mit au fer, jusqu'au temps où arriva ce qu'il avait déclaré, où la parole de l'Éternel l'éprouva. Le roi envoya le délier, le dominateur des peuples le délivra. Il l'établit seigneur sur sa maison et gouverneur de tous ses biens, afin qu'il pût à son gré enchaîner ses princes et qu'il enseignât la sagesse à ses anciens. Alors Israël vint en Égypte et Jacob séjourna dans le pays de Cham. Il rendit son peuple très féconde et plus puissant que ses adversaires. Il changea leur cœur au point qu'ils haïrent son peuple et qu'ils traitèrent ses serviteurs avec perfidie. Il envoya Moïse son serviteur et Aaron qu'il avait choisi. Ils accomplirent au milieu de ces signes et des miracles dans le pays de Cham. Il envoya des ténèbres et amena l'obscurité. Et ils ne furent pas rebelles à sa parole. Il changea leurs eaux en sang et fit mourir leurs poissons. Le pays fourmilla de grenouilles jusque dans les chambres de leur roi. Il dit, et il vint des insectes, des mouches venimeuses sur tout leur territoire. Il leur donna pour pluie de la grêle, des flammes de feu dans leur pays. Il frappa leurs vignes et leurs figuiers et brisa les arbres de leur contrée. Il dit, et les sauterelles vinrent, des sauterelles sans nom.
à tous les premiers-nés dans leur pays. Les prémices de toute leur force, il fit sortir Israël avec de l'argent et de l'or. Et nul ne chancela parmi ces tribus. Les Égyptiens se réjouirent de leur départ, car la frayeur qu'ils avaient d'eux les avait saisis. Il étendit une nuée pour les couvrir et un feu pour éclairer la nuit. À leur demande, il fit venir des cailles et il les rassasia du pain du ciel. Il ouvrit le rocher et des eaux coulèrent. Elles se répandirent comme un fleuve dans les lieux arides, car il se souvint de sa parole sainte et d'Abraham, son serviteur. Il fit sortir son peuple dans l'allégresse, ses élus au milieu des cris de joie. Il leur donna les terres des nations et ils possédèrent le fruit du travail des peuples, afin qu'ils gardassent ses ordonnances et qu'ils observassent ses lois. Louez l'Éternel. Louez l'Éternel car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Qui dira les hauts faits de l'Éternel, qui publiera toute sa louange? Heureux ceux qui gardent la loi, qui pratiquent la justice en tout temps. Souviens-toi de moi, Éternel, dans ta bienveillance pour ton peuple. Visite-moi, accorde-moi ton secours, afin que je voie le bonheur de tes élus, que je me réjouisse de la joie de ton peuple, et que je me glorifie avec ton héritage. Nous avons péché comme nos pères, nous avons commis l'iniquité, nous avons fait le mal, nos pères en Égypte ne comprirent point tes miracles. Ils ne se souvinrent pas de la multitude de tes bontés. Ils furent rebelles près de la mer Rouge, mais il les sauva à cause de son nom, pour manifester sa puissance. Il menaça la mer Rouge et elle se dessécha, et il les fit marcher à travers les abîmes comme dans un désert. Il les délivra de la main de celui qui les haïssait, les eaux couvrirent leurs adversaires, il n'en resta pas un seul. Alors ils crurent à ses paroles, ils chantèrent ses louanges, mais ils oublièrent bientôt ses œuvres. Ils n'attendirent pas l'exécution de ses desseins. Ils furent saisis de convoitise au désert, et ils tentèrent Dieu dans la solitude. Alors il leur accorda ce qu'ils demandaient, puis il envoya le dépérissement dans leur âme. Dans leur camp, ils eurent envie contre Moïse et contre Aaron, le Saint de l'Éternel. La terre s'ouvrit et engloutit Dathan, et elle se referma sur la troupe d'Abiram. Le feu embrasa leur assemblée, la flamme consuma les méchants. Ils firent un veau en Horeb
et ils se prosternèrent devant une image de fonte. Ils échangèrent leur gloire contre la figure d'un bœuf qui mange l'herbe. Ils oublièrent Dieu leur sauveur, qui avait fait de grandes choses en Égypte, des miracles dans le pays de Cham, des prodiges sur la mer Rouge. Et il parla de l'exterminer, mais Moïse, son élu, se tint à la brèche devant lui pour détourner sa fureur et l'empêcher de les détruire. Ils méprisèrent le pays des délices, ils ne crurent pas à la parole de l'Éternel. Ils murmurèrent dans leur tente, ils n'écoutèrent point la voix de l'Éternel. Alors il leva la main pour jurer qu'il les ferait tomber dans le désert, qu'il ferait tomber leur postérité parmi les nations, et qu'il les disperserait au milieu des pays étrangers. Ils s'attachèrent à Baal-Péor et mangèrent des victimes offertes aux morts. Ils irritèrent l'Éternel par leurs actions, et une plaie éclata parmi eux. Phinées se leva pour intervenir, et la plaie cessa. Cela lui fut imputé à justice, de génération en génération pour toujours. Ils irritèrent l'Éternel aux eaux de Mériba, et Moïse fut malheureux à cause d'eux. Car ils aigrirent son esprit, et Moïse s'exprima légèrement des lèvres. Ils ne détruisirent point les peuples que l'Éternel leur avait commandé d'exterminer. Ils se mêlèrent avec les nations et apprirent leurs œuvres. Ils servirent leurs idoles qui furent pour eux un piège. Ils sacrifièrent leurs fils et leurs filles aux démons. Ils répandirent le sang innocent, le sang de leurs fils et de leurs filles, qu'ils sacrifièrent aux idoles de Canaan, et le pays fut profané par ces meurtres. Ils se souillèrent par leurs œuvres, ils se prostituèrent par leurs actions. Alors la colère de l'Éternel s'enflamma contre son peuple, et il prit en horreur son héritage. Il les livra entre les mains des nations. Ceux qui les haïssaient dominèrent sur eux. Leurs ennemis les opprimèrent, et ils furent humiliés sous leur puissance. Bien des fois il les délivra, mais ils se montraient rebelles dans leurs desseins, et ils languissaient dans leur iniquité. Il vit leur détresse lorsqu'il entendit leurs supplications. Il se souvint en leur faveur de son alliance, et il eut compassion selon la grandeur de sa miséricorde. Il excita pour eux la compassion de tous ceux qui les retenaient captifs. Sauve-nous, Éternel, notre Dieu, et rassemble-nous du milieu des nations, afin que nous célébrions ton saint nom et que nous mettions notre gloire à te louer. Béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, d'éternité en éternité, et qui tout le peuple dise Amen. Louez l'Éternel. Louez l'Éternel, louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Qui dira les hauts faits de l'Éternel, qui
qui publiera toute sa louange. Heureux ceux qui gardent la loi, qui pratiquent la justice en tout temps. Souviens-toi de moi, Éternel, dans ta bienveillance pour ton peuple. Visite-moi, accorde-moi ton secours, afin que je voie le bonheur de tes élus, que je me réjouisse de la joie de ton peuple, et que je me glorifie avec ton héritage. Nous avons péché comme nos pères, nous avons commis l'iniquité, nous avons fait le mal. Nos pères en Égypte ne comprirent point tes miracles. Ils ne se souvinrent pas de la multitude de tes bontés. Ils furent rebelles près de la mer, près de la mer Rouge. Mais il les sauva à cause de son nom, pour manifester sa puissance. Il menaça la mer Rouge, et elle se dessécha, et il les fit marcher à travers les abîmes comme dans un désert. Il les délivra de la main de celui qui les haïssait, et il les racheta de la main de l'ennemi. Les eaux couvrirent leurs adversaires, il n'en resta pas un seul. Alors ils crurent à ses paroles, ils chantèrent ses louanges, mais ils oublièrent bientôt ses œuvres. Ils n'attendirent pas l'exécution de ses desseins. Ils furent saisis de convoitise au désert, et ils tentèrent Dieu dans la solitude. Alors il leur accorda ce qu'ils demandaient, puis il envoya le dépérissement dans leur âme, dans leur camp. Ils heureux envie contre Moïse et contre Aaron, le saint de l'Éternel. La terre s'ouvrit et engloutit Dathan, et elle se referma sur la troupe d'Abiram. Le feu embrasa leur assemblée, la flamme consuma le méchant. Ils firent un veau en or, et ils se prosternèrent devant une image de fonte. Ils échangèrent leur gloire contre la figure d'un bœuf qui mange l'herbe. Ils oublièrent Dieu, leur sauveur, qui avait fait de grandes choses en Égypte, des miracles dans le pays de Cham, des prodiges sur la mer Rouge. Et il parla de les exterminer, mais Moïse, son élu, se tint à la brèche devant lui pour détourner sa fureur et l'empêcher de les détruire. Ils méprisèrent le pays des délices, ils ne crurent pas à la parole de l'Éternel. Ils murmurèrent dans leur tente, ils n'écoutèrent point la voix de l'Éternel. Alors il leva la main pour jurer qu'il les ferait tomber dans le désert, qu'il ferait tomber leur postérité parmi les nations, et qu'il les disperserait au milieu des pays étrangers. Ils s'attachèrent à Baal-Péor et mangèrent des victimes offertes aux morts. Ils irritèrent l'Éternel par leurs actions, et une plaie éclata parmi eux. Phinées se leva pour intervenir, et la plaie cessa. Cela lui fut imputé à justice, de génération en génération pour toujours. Ils irritèrent l'Éternel aux eaux de Mériba, et Moïse fut malheureux à cause d'eux, car ils aigrirent son esprit. Et Moïse s'exprima légèrement des lèvres. Ils ne détruisirent point les peuples que l'Éternel leur avait commandé d'exterminer.
sacrifièrent aux idoles de Canaan, et le pays fut profané par ces meurtres. Ils se souillèrent par leurs œuvres, ils se prostituèrent par leurs actions. Alors la colère de l'Éternel s'enflamma contre son peuple, et il prit en horreur son héritage. Il l'érima entre les mains des nations. Ceux qui les haïssaient dominèrent sur eux, leurs ennemis les opprimèrent, et ils furent humiliés sous leur puissance. Bien des fois il les délivra, mais ils se montraient rebelles dans leurs desseins, et ils languissaient dans leur iniquité. Il vit leur détresse lorsqu'il entendit leurs supplications. Il se souvint en leur faveur de son alliance, et il eut compassion selon la grandeur de sa miséricorde. Il excita pour eux la compassion de tous ceux qui les retenaient captifs. Sauve-nous, Éternel, notre Dieu, et rassemble-nous du milieu des nations, afin que nous célébrions ton saint nom, et que nous mettions notre gloire à te louer. Béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, d'éternité en éternité. Et que tout le peuple dise: mon cœur est affermi, ô Dieu. Je chanterai, je ferai retentir mes instruments, c'est ma gloire. Réveille-toi, luth et harpe, je réveillerai l'aurore. Je te louerai parmi les peuples éternels, je te chanterai parmi les nations. N'est-ce pas toi, ô Dieu, qui nous a repoussés et qui ne sortait plus, ô Dieu, avec nos armées? Donne-nous du secours contre la détresse, car le secours de l'homme n'est que vanité.
Ô Dieu de ma louange, ne te tais point, car on ouvre contre moi une bouche méchante et trompeuse. On me parle avec une langue mensongère. On m'environne de paroles haineuses et l'on me fait la guerre sans cause. Pour mon amour, ils sont mes adversaires. Mais moi, je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Place-le sous l'autorité d'un méchant et qu'un accusateur se tienne à sa droite. Quand il sera jugé, qu'il soit déclaré coupable et que sa prière passe pour un péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge, que ses enfants deviennent orphelins et sa femme veuve, que ses enfants errent ça et là et qu'ils mendient, qu'ils cherchent du pain loin de leur lieu ruiné, que le créancier s'empare de tout ce qu'il a et que les étrangers pillent le fruit de son travail, que personne ne lui conserve de l'affection et que nul n'ait pitié de ses orphelins, que sa postérité soit exterminée et que leur nom s'éteigne dans la génération suivante, que l'iniquité de ses pères reste en souvenir devant l'Éternel et que le péché de sa mère ne soit point effacé, qu'il soit constamment présent devant l'Éternel et qu'il retranche de la terre leur mémoire, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'exercer la miséricorde, parce qu'il a persécuté le malheureux et l'indigent jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne trouvait pas son plaisir dans la bénédiction, qu'elle s'éloigne lui. Il revêtait la malédiction comme un vêtement, qu'elle pénètre en lui comme de l'eau, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui soit comme un vêtement qui l'enveloppe, comme une ceinture dont il est toujours saint. Voilà ce que reçoivent de l'Éternel mes adversaires et ceux qui parlent méchamment contre moi. Et toi, Éternel Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande. Délivre-moi. Je suis malheureux et indigent et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre à son déclin. Je suis chassé comme la sautelle. Mes genoux chancellent par le jeûne et mon corps est affaibli et amaigri. Je suis pour eux un objet d'opprobre. Ils me regardent et secouent la tête. Secours-moi, Éternel mon Dieu. Sauve-moi par ta bonté et qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui l'a fait. Eux ils maudissent, mais toi tu béniras. Ils se lèvent et seront confus, et ton serviteur se réjouira. Que mes accusateurs